Tu recording pengingat tuai Bujang Lemau ba tusun ti ke 53. Ya selamat kitai betemu baru uhh lebih agi kita kendang sigi lama udah nganti ka ninga tampung pengingat tuai kitai tu cherita Bujang Lembau. Nyadi diatu kitai nya nyau manggai ba tusun ti ke 53. Nyadi ba 52 nyin kemari iya dilengka ka ba senentang Sida enggau padan serumah tu tadi tau disebut ke nya begau laban sida iya nya nemu inya seduai anak ke benama Bulan nya tadi kira ke berunding ka ngerari kediri. Tang taja pia tadi laban inya tu ke balat endar tetengap Ke bala iya di Batang Kanyau nya alai iya nya tadi lalu berandau enggau anak iya bulan ba langkau sida iya empu ke enda jauh ari rumah panjai nya tadi. Tang deka mukai mukai lebuh seduai ke berandau nya tadi seduai endang di tengkilun ka balan seduai juk. Nyadi balan seduai juk tu nya orang ke endang selalu enggau enggau padan tu mindah kin kia reti nya kira ke manok sabung iya meh seduai tu tadi. Nya alai lebuh nya tadi dia diga seduai bulan anak iya nya lalu ditangkap seduai nya lalu dibai pulai ke rumah. Nyadi datai di rumah tadi naka meh pemedis ati enggau padan tu ninga cherita nya tadi ke ditusi Balan enggau Jok. Nya alai ngeransi mah enggau padan tu tadi. Laban iya nemu bini iya nya ika dikumbai iya senai ngelama tu dah endang nyau ka ngerari kediri. Nya alai ku jerita da benung sida ke charut deruai nya tadi dia sida ke ba pala tangga. Lalu ngerara bisi temuai maya ke nama nya tadi nanya ke penyadi rumah. Nya alai ninga orang madah ke bisi temuai datai dia dinga padan lalu ngenung iya. Iya lalu bejaku enggau balan seduai juk. Eh uji anyung ke atas ken seduai nya. Simpan da atas din. Udah nya tambit rapit-rapit ke pintu anang sekali-kali ngasuh seduai iya pasut. Ti enda ari asuh aku. Pia deh ku enggau padan tu tadi bejaku. Ninga nya dia dinyau seduai anak iya bulan pun lalu dibai balan seduai juk tu niki ke atas. Nyadi ari atas perabung rumah ngi enggau padan nya endang bisi siti tempat da gaga iya nya baka meligai enti iya kiti iban. Nyadi inya tadi endang peninduk anak dara iya bulan tang deh bulan tu enda da kurung iya belama enda baka iban ke Nama nya ngumbung anak dara sida iya tadi. Reti nya bulan tu iya nya tau pansut keluar ke. Nyadi bulan tu pansut nya meh sebarang maya iya nitih ke peneka ati iya. Nya alai nama da seduai indai nya pan lalu dibai orang ngagai tempat alai bulan ke tinduk tadi lalu dikurung orang din. Pintu lalu ditambit orang. Tan aka iya pengerapit-rapit ari luar enda sigi ne ulih buka. Nya alai seduai iya tadi enda ulih pansut meh seduai menyanak iya udah nya dah. Nyu dukum enggau padan nya baka nya kira ke baka orang ke ba rumah jil nya tadi dah seduai tadi. Seduai iya semina ulih meda utai ke baruh ke ari mua penjan. Tang meh enda ulih nurun laban nadai jalai deh. Aaa nama deh dia meh seduai menyanak nya tadi dikurung orang. Enggau padan lalu berunding. Kati alai temuai nya ulih masuk ngagai tengah raman kitai tu ditu pia ku iya. Nyadi kebuah pia laban orang ke jaga pintu kuta tadi endang udah ditangkan enggau jaku enda diasuh nama ke sebarang orang ti enda dikelala enti ukai ari asuh enggau padan empu tauka orang bukai ke enda diwakil iya. Nyelai iya pan lalu belanda ngagai pala tangga deka nentuka pengamat jaku orang ke madah ke bisi temuai ngan nama nya tadi nganti diri ke deka niki enti orang ngasuh niki. Nyelai datai enggau padan tu tadi ba pala tangga deh. Dia iya lalu malik ke baruh lalu tepeda ke temuai siku nyu tuai peda iya tuai endar. Belakang bungkuk bejalai ngena tungkat gamal ke jai endar nadai alai nyema ke pengamah enggau penyai temuai nya tadi peda iya. Eh gamal ke masa nya ngumbak diri datai ngagai rumah ku tu. Sapa ke bengat ngasuh iya nya tama tadi. Pia ku enggau padan mutap ari atas. Nyadi tudah temuai nya lalu agi mengkang chenguk-nguk bediri nganti orang ke ngasuh iya niki. Nyelai enggau padan lalu nyapa ari atas. Oi! Sapa deh tapat ke nuan kitu aki? Pia ku enggau padan nanya temuai nya tadi. Orang nya perlu malik ke atas, iya lalu nyaut tang jaku iya gegetar. Eee aku tesat. Dua malam tu aku udah tesat lalu rembus ba menua kita ditu. Minta kasih ke kita ngidup ka aku, ku saut temuai nya. Tesat. Dini alai menua diaki? Ku Ngau Padan nanya baru. Menua aku ari Palin, ku orang nya. Ngau Padan lalu nurun ke baruh ngagai kaki tangga. Orang nya lalu bejaku baru enggau iya. Kami suba dibai tuai kami ngayau ngagai menua Iban di Kanyau. Tang kami alah lalu rari dia aku deka mulai kediri ke rumah. Tang lalu enda nemu ni jalai pulai ke rumah. Aku minta kasih ke kita di menua tu mengidup ke aku. Nganti maya aku ke kering ila aku mulai kediri ku orang nya. Nya mengau pada doi lama iya mening orang nya tadi. Iya alit ati meda penyai gamal enggau penuai orang nya. Buk nya baka daun resam. Iya ga kamah. Nyu bedaki iya ga kurus. Bediri da nyau semadi nyau ga getar baka ke deka rebah. Sapa orang ke rekayau kita alai kita nya bangat nyau pepar alah laban orang ku enggau padan ga nanya pituai nya baru. Kami deka ngalah ka rumah damu ba emperan rusa. Tang kami lalu enda tetemu ka rumah iya. Kepuas kami bejalai dia kami rembus ba rangkau umai orang dia kami tetemu ka manuk siku kelalu ulih tangkap kami. Manuk nya orang ke ditangkap kami nya tadi nya endang sigi musuh meh nya. Musuh iya nya endang sigi ari rumah damu. Nyadi, munsuh nya madahka diri orang ari Rumah Meringai di ili din, ari ili menua Damu. Iya madahka sida Damu serumah nya ulah enggau batang mekam. Laban sida iya ngambi bini iya inya ke ditabanka Marin Kayan ngagai Batang Mekam. Pia ku orang nya tadi oh ninga berita nya da dia enggau padan pan. Adeh ngenung sereta enda munyi iya. Iya belaba ka orang nya enda nemu diri nya rembus ba Batang Mekam lalu enda mega ngelala rumah ke alai iya rembus ne tadi endang rumah enggau padan. Taja pia enggau padan tagi agi nguji deka nyagam dalam ati iya din. Amat ke enda orang nya tasah lalu tesat udah bekau kalah ngayau ngagai Batang Kanyau. Bah aram meh niki ke rumah ku enggau padan udah nya weh. Orang nya pan lalu niki entudi iya. Nya megamal pendiau orang ke orang nya tadi ke niki tangga deh. Nyau baka ke deka merurut. Baka ke deka labuh lebuh ke niki nya tadi. Jadi sida enggau padan sekayu rumah nya pan lalu begau laban enda kala meda temuai bansa nya niki ba rumah sida iya. Bisi ga kedua orang nya tadi enda berani semak temuai nya laban sida takut ke iya ke kamah sereta enggau pemau tubuh iya. Bisi ga kedua orang iya ke manchal ne nguji ngembing iya bejalai nyengki tudah tuai tang meh taja pan iya nya. Tak geguir bejalai deh. Sida enda tesengki ke iya. Au. Tak asai ke nyengki tunggu tebelian asai sepi sida iya weh. Nemu deh. Iya kering iya da sepi sida iya deh. Nyu datai ba ruai enggau padan dia enggau padan pan lalu ngasuh iya duduk. Enggau padan tadi enda enda nganchur tikai laban orang nya da peda iya chukup jai pendiau orang nya deh. Enti ku ati din bisi ati iya enggai nerima orang nya tang laban iya ke udah ninga berita ke tusui tuai nya tadi dia enggau padan nyu bisi pengarap iya ke orang nya taja pan gamal iya jai bendar. Nyadi lemai nya dia enggau padan lalu ngempuru semua sida serumah ngagai ruai iya. Orang penyu sampal datai dia enggau padan perlu bejaku. Kitai diatu nya meda bisi temuai datai ba rumah kitai sehari tu. Nyadi iya madah kediri datai ari Palin. Tesat laban sida iya alah kayau jamah Iban di Batang Kanyau. Iya tesat lalu tepawah ngagai menua kitai kitu. Nya alai nitihka berita ke ditemu iya, iya lalu madahka sida Damu Apai Senai deka ngambi anak iya kitu. Nya alai ketegal nya dia aku ngerah semua kitai serumah. Ngasuh kitai bejaga belama-lama hari diatu, siang enggau malam. Anang sekali-kali kitai ngasuh orang ke enda dikelala tama ngagai kandang rumah kitai tu. Kitai enda nemu ne, ni maya sida nya datai. Tang sebedau sida iya nuntung, kitai enda tau enda ngadang. Kuta kitai ti iya bisi rusak, bisi jai nya enda tau enda digaga baru nya. Kitai enda nemu pengering bala damu laban kitai tu enda kala besatup enggau sida iya. Tang pelaba aku orang Iban endang mayuh kering, mayuh berani lalu mayuh beratu. Nyadi kitai mega enda nemu pemayuh tubuh orang ke datai ngagai menua kitai tu. Aku irau endar ati aku. Kitai serumah tu aja enda tetangkup ke sida damu nya. Nya alai aku ngasuh nuan juk madah ke tusau iya ke digela Lejo Batang Kayan. Nyadi reti jaku Lejo ditu. Iya nya remaung nya ba jaku Kayan deh. Nya alai ti iya nya deka alih ke ngagai jaku kitai Iban reti lejo Batang Kayan tu tadi iya nya remaung Batang Kayan. Pia meh iya. Nyadi tusau tu kelia ku jerita orang ke tuai. Siku iya tadi naka iya tuai bansa Kayan ke pengabis berani. Iya ga kering lalu iya meh nyadi tuai maren orang di menua nya. Nyadi enggau padan amat iya raja berani di Batang Mekam tang iya nya tadi bedau ulih ngalahka tusau ke bejuluk Lejo Batang Kayan tadi. Nyadi tusau tu ko jerita tu eh. Orang ke udah meda iya sakap data ngi iya bulih lima jengkal. Lalu pemesai belakang iya baka ke meda bandir tapang ku orang. Keba enti iya duduk Melakang ke orang tiga iku. Enda tepeda sida tiga nya lindung jamah belakang iya empa pemesai. Nyadi taja tusau tu besai amat tang pemesai iya enda ngipak ka peninggi iya. Reti nya taja iya besai tang iya baruh. Nya alai gamal iya tak paga da peda. Pengering iya enda nanya seh. Sigi chukup kering. Perau pengayau enti iya agi dua buah panjai sembilan sebuah-sebuah. Bedau minta tulung orang iya narit perau nya ari ai ke pantai. Terabai enggi iya endang tak sepiak bandir tapang nya da pansap iya lalu digaga iya ke terabai. Pia mega mata sangkuh iya ku jerita doi lebih sejengkal lalu duko iya penebal belakang bisi dua tunjuk lalu pemesai nya tadi pemesai nama nya duko inya da bulih sejengkal pemesai duko inya nya mensia sengapa enti siko. Enda tetanggung ke duku tusau nya ku jerita. Ngipak ke pengering iya mega tusau tu mayuh bini. Bini iya bisi lima iku semua begulai enggau iya magang. Sida lima nya tadi endang indu ke pemadu bajik di Batang Kayan. Tak ada sapu iya magang. Semua sida ke serambau enggau iya. Ke tau dambi iya ke bini ku iya nya tadi. Iya anang anang arap ke orang bukai ngempu nya nama tusau tu udah nemu indu nya majik sigi dambi ka iya ke bini. Nya alai nya da ku jerita kebuah enggau padan tu tadi bererat iya nya mesan ke tusau. Minta sah iya nyangka bala Sadamu tak datai enda lama agi. Nuan masang kin terus malam tu mai dua iku orang bukai. Kebuah aku ngasuh kita tumu enggai ke laun datai ba menua Tusau din. Pia ku enggau padan bejaku. Nyadi ku orang Enti bejalai nama nya pejalai mensia ke enda berantu. Engka bisi ke mengelima malam mansang ngagai menua Batang Kayan ari menua enggau Padan tadi ngagai menua Tusau. Tang enti orang nya orang kena benama orang kena berantu nya tadi datai ka semalam dua hari. Aa nama deh udah ninga jaku enggau padan nya tadi juk pan lalu beradu mai dua iku orang bukai enggau iya. Ka iya enggai iya takut ke enggau padan. Nya alai taja pan hari malam sida tiga nya pan lalu nurun. Betenggau ngena sempun. Aaa nyadi diatu kitai pulai agi temuai nya dah. Temuai iya ke niki rumah enggau padan nya tadi. Enda tentu dikibuh ku orang tudah tuai laban orang ke nyau abis kiruh beselibuh kiba kanan ke nyendia kediri nganti penatai sida damu. Sebarang ke nyeruri kuta nurun ke tanah ga. Lalu sembarang ke jaga enda enda tinduk siang malam dasuh enggau padan. Enggai ke munsuh tak ngenyit datai nyerang sida enda temu. Pia nya tadi. Laban orang ti kelalu kiruh dia ditemuai nya. Nya enda tentu dep tati ke orang iya nya tadi deh. Kekadang iya semina gegaring gali deruai dia abis kena sipak orang mih iya nya tadi kena indik orang mih iya nya. Ooh orang ke bejalai kin kitu. Pia mega enti maya makai iya selalu enda dikangau ke orang makai iya laban ne Jam makai tadi nadai tentu meruan. Dia deh perut berasai lapar. Orang nya tadi ko ku tadi sida serumah. Sida lalu tama ke bilik jeput asi lalu makai nadai bepadah-padah enggau pangan diri. Nya deh kebuah tudah temuai nya tadi. Nya enda dikingat ke orang iya. Kira ke nyuna dikibuh ke orang lebuh maya ke makai deh nya meh laban makai tadi nadai nadai intu meruan. Dia ka makai tama ke bilik ke nya ku nya tadi. Nyau ketiga malam temuai nya tadi udah diau ba rumah enggau padan dia da pagi siti enggau padan tu meda manok ti ditupi sida sebilik tadi nyu tinggal mimit agi. Nama-nama kini utai ke makai manuk tu, ku ati enggau padan. Ka iya ngumbai nya tangkap jelu nadai iya meda bulu manuk nya becherayan sebelah nya dia. Ngumbai nya telan sawa nadai ga meda sangkar manuk nya tadi teberumpang jalai sawa nya tama kin. Nya alai iya irau endar ati. Bisi ati iya nya tadi. Nyangka temuai ke selalu gali gegaring ba ruai nya tadi enchuri manuk. Tang enda ga patut ku ati iya nya tadi laban temuai nya endang sigi te nadai kala mindah iya. Udah dia iya nyuk tiga hari nadai kala meda iya ke bukai. Bisi nyawa iya nya. Bangat ngemagas nya makai manuk mayuh nya. Ku peragam enggau padan tu tadi nya alai sapa kini orang nya disangka iya. Kita enda nemu iya. Kita nemu dalam ati kita din. Nyadi leka kena lama pengawa sida enggau padan nya ke kiruh nyendia kediri deka nganti penatai sida damu. Kitai diatu ngenang inya enggau anak iya, anak ke benama Bulan iya ke dikurung enggau padan tu din disadau ratas din. Seduai menyanak nya tadi endang tak nadai diberi iya makai sekumbang ke udah dikurung din tadi. Ka seduai iya nurun nadai ga jalai ngambi utai dempa seduai iya ke atas gin ke. Nya alai tak dia meh seduai mindai tu tadi nat kediri lapar enda makai. Enda ngirup ai enda semua. Nyau malam ketiga dia inya asai ke bemimpi asai ke enda ga iya. Dia da iya nya tadi asai ke bisi ninga orang niki lalu tama. Ari mua empelua seduai dia. Orang nya dipeda iya kering bendar. Nadai kala inya meda lelaki nya ngelama tu jauh ka ngelala agi. Ka iya ngumbai nya enggau padan ukai ga nya dipeda iya. Nya alai inya tadi tak bisi berasai takut sepi iya tadi meda orang nya deh. Iya lalu deka nyerauh madahka munsuh datai ba rumah sida iya. Tang orang nya tadi lalu niri ke jari sereta merening iya. Inya lalu enda dapat bejaku matai aja ke pepeli ke kesap. Nya alai orang nya lalu bejaku enggau iya, Nuan anang takut ibu. Aku tu Bujang Lembau datai kitu deka ngambi dih pulai. Aku sinu ati ninga seduai menyanak diperinsa enggau padan. Nya alai aku bisi mai ke seduai pemakai enggai ke seduai nyelak lagi nyu lepi. Tu manuk pansuh dibai aku ke seduai. Udah tu legi nuan ngerak adi bulan bai iya makai. Enggai ke adi nyenda nemu aku tu mah laki senai. Kami diatu nya udah datai ditu tang kami tu bedau nyerang. Aku enda ulih lama berandau ngan nuan laban enggai ke orang ke jaga da baruh dia nya ninga. Pia ku Bujang Lembau udah nya tadi iya pan lalu terjun ari mua empelua nya tadi sereta lalu nadai dipeda agi. Nya baru iya Udah nya tadi nyau nemu diri iya. Ega mula tadi deh iya akan nyerauh enda nyadi laban nyu udah angkat ke Bujang Lembau nya jari. Nyu udah nyau Bujang Lembau nya tadi nya baru iya nya nyu sedar nemu diri empu deh. Iya lalu beguai-guai malik keluar kin. Tang nadai meda orang semina bulan enggau bintang bisi ayan da langit. Dia inya lalu nudok kediri semak anak iya bulan nya tadi ke menua tindok jenak. Iya lalu ngerak bulan endo endo dani dulu ku inya. Bulan lalu ngeliat iya nya enggai dani. Meda enggai dani dia inya lalu ngusak iya dani dani meh angkat dulu ku inya ga. Emm enggai aku lembau endar aku tu angkat lemi tulang perut tu lapar. Pia ku bulan nyau indai iya. Enda angkat dulu bisi utai dempa tua da. Ku indai iya. Ninga indai iya madah ka bisi utai dempa nya baru bulan pan lalu angkat belubah-lubah sambil njelak ke mata iya. Iya alu tesium ka utai nya tadi. Manah endar utai nya bau disium iya tu eh. Ni enda manuk pansuh ke dibai Bujang Lembau tadi. Apo nama utai tu nyamai endar. Bau tu ndai ku bulan. Nya meh kebuah aku ke ngasuh anu angkat. Ku iya nganu iya. Udah nya baru iya nya tadi ngambi ruas pansuh manuk iya ke danjung Bujang Lembau. Peda iya bisi ke tungkus asi dia tadi. Aaa dia meh seduai mindai nya tadi kira ke nyelantang ati meh udah meda utai ke danjung Bujang Lembau nya tadi. Tu dah. Peda nuan tu. Bisi danjung orang ketua kitu ke endo. Ku inya madah ke bulan nya tadi. Apu sapa ngayuh nya indai. Nama apai ngayuh nya pia. Ku bulan. Nya empau meh. Apai deh nya ka ngayuh utai ke empa tua. Keba iya deka munuh tua. Nya mah kebuah iya tadi enggai meri tua makai ngurung tua ditu. Bah, sapa nganjung nya dindai? Orang mah anak. Enda ibuh nuan nanya dulu anu guai ka nemu dulu. Lama laun nemu meh nuan ila pia ko inya madah ka anak iya bulan nya tadi. Bulan lalu enda munyi agi seduai iya perlu makai belawa ka pansuh manuk nya tadi. Udah makai nya baru seduai iya nya bisi berasai kenyang. Nyadi Bujang Lembau ka ngayung pansuh nya tadi endang ta tiap-tiap malam. Iya meh maya orang ka tinduk datai iya ngayung pemakai nya ngagai entua iya lalu pia mega enggau ipar iya bulan nya tadi neh anak inya enggau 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 padan. Iya nyadi ba tusun ke 53 tu uhh dilengka ku naka tu dulu au datu nya kitai nampung iya baru ngagai tusun ti ke 54. Iya anak enda ingat anak enda mending ke tampung iya ke ujung agi nyalai ke sekali tu nya. Mupuk dulu aku ninggal ke kita nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke 54.